Racun baswe. Enggak, lu pesen minuman, lu pesen minuman nih. Kagak, tadi gue pesen galon air. Ya ampun, gue entuh pengen bikin kalian berantem ya. Tojos-tojosan. Emang zaman penjajahan, ha? Lu emang penjajah, Pan? Apa itu? Lu gimana sih ngomongnya? Sebelum ngadepin nyonya gue, lu langkain dulu mayat dia. Lu tadi ngomong apa? Sebelum ngangkain nyonya kita, Ah. ngadepin ngelangkain nyonya kita, ngelangkain nyonya kita, lu berani ngomong. Udah. Niatin kita mau berantem, Pan. Udah nggak usah ngebahas dialog dah. Kita berantem, ayo. Sini. Tangan gue dosa nyentuh lu. Oh, tangan lo dosa nyentuh gue, ya. Dengar baik-baik lu, we. Gue bilang sama lo ya. Gue ingetin sama lo. Apa? Lu mau pergi dari sini atau enggak? Kagak, gue kagak mau pergi, lu aja. Pukul. Ayo, berani, gue sembur lu ntar. Pukul. Ayo, ayo, ah. Apa lo? Lawan gue. Apa lo? Non, Non Ipi, Non Olga, udah sesama saudara mah kagak boleh berantem. Bener, dia dipanggil non kagak pantas. Dia panjang banget mulutnya. Ngaca-ngaca. Sini, kenapa? Gue kenapa gue gak boleh berantem? Hah? Iya, saudara pada saudara kagak boleh berantem, mending damai aja, peace. Gimana gue mau damai? Gimana gue mau damai? Bang Toyib, kesukaan gue suka sama dia. Oh, gue kagak ngerebut ya, sorry aja. Gue kagak suka sama dia. Dia aja yang ngejar-ngejar gue, katanya gue mirip Agnes Monica. Agnes Monica, cendil. Agnes Monica, Agnes mau nampar gue. Oh, lu Agnes mau nampar. Lu Agnes mau nampar. Bagus, salah dialog. Heh, lu kayak ngomong deh. Udah deh, udah lu mendingan lu yang pergi dari sini, gue mau masuk. Masuk. Masuk, mau masuk kemana? Lu mau masuk ke sini? Hah? Hah, lu masuk ke sini? Oh ah, udah ah, lu mah tadi gara-gara koper gue ketinggalan, udah sana lu ah. Udah bener lo bikin gue bete lo. Kita juga bete. Iya, kita juga bete. Kenapa lu bete? Kan gue yang bete. Kenapa? Nah, kita bete sama siapa ya? Udah, pokoknya kalau nyonya bete, kita juga ikut bete. Iya. Sebel banget. Ayo, ayo ikutin gue. Udah. Ika, kok baru 1 jam udah minta pulang sih? Ah, Ika metne. Ika tuh nggak betah di sini very hot, panas, kayak mau digoreng. Goreng maksudnya? Iya, digoreng-goreng. Sujika, abang kan kesini mau ketemu abangnya sama babe. Lebaran kemarin aja abang kagak pulang, gimana tuh? Nih pas lagi hari anak, pas buat ngumpul. Awak gitu loh. Abang, dengarnya, Sujika itu bete sama saudara abang. Si Olga itu. Oh, si Olga? Heeh, ini Cika bete banget. Mana tadi anjingnya kencingin Cika, emang Cika tiang listrik. Cika, wajar kalau lo tiang listrik, badan lo aja kayak pensil. Jadi abang ngatain Cika. Hmm? Sekali lagi, abang ngatain Cika, Cika tak mulai ya. Apaan? Mau sirup cemulai? Oh, iya. Aduh abang, ada dinosaurus. Anjing gua mati. Anjing lu mati? Yes. Anjing lu udah ngencingin gue. Tau gak lo? Emang pantas mati. Astagfirullahaladzim. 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 Hei! Lu bener-bener keterlaluan lo. Udah anjing gue dimatiin, anjing gue dibuntingin, sekarang lo mau ngedoain gue mati. Bodyguard! Kasih dia pelajaran. Oke, sini lo. Ya, ini mau di sini. Nah. 2 tambah 2 berapa? 4. Bagus. Hah? Sekarang kita belajar bahasa Inggris. Hah. Kalau bahasa Inggrisnya lari nggak mau, naik mobil nggak mau. Enggak. Bukan. Capek. Bukan. Ya udah nih, lo tinggal aja. Rano Karno. Heh, sini berdua, sini berdua, sini berdua. Heh, lo gue suruh kasih pelajaran dia. Lo pukul, lo hajar, lo jambak, lo banting. Heh, masa gue dibikin malu sama dia? Udah. Tadi katanya disuruh kasih pelajaran. Iya. Kasih pelajaran. Bukan begitu yang gue mau. Lo hajar dia. Itu Eh. mah namanya berantem. Udah. Gak, lo kalau pengen ngelawan dia, lawan gue dulu nih. Iya. Lo mau ngelawan gue? Iya, Lo mikir dong pakai otak. Lo mikir pakai otak. otak lo di situ. Gue cewek, masa lo mau lawan? Ya Allah, Gak. Sekarang kan lo jadi perempuan. Waktu kecil pas disunat nama lo Dadang. Stop, keep it Tuh, congol. mulut congol banget sih. Lo nggak usah dia jebut-jebut nama Dadang lagi. Udah nih. Gue udah males. Nama gue bukan Dadang lagi. Nama gue Olga. Eh penonton. Mau tahu gak singkatan Olga itu apa? Olok-olokan warga. Hah, lu juga sebenarnya dulu namanya bukan Susuka. Apa? Lu kan namanya dulu Jubaida. Eh, gue mah asli orang Jepang. Udah nih, lo kalau nggak suka sama gue, lo berantem sama gue. Lo. Oh, lu berantem sama gue lo. Hah? Weh, Terusin, Wih. kasih bambu runcing. Eh, kasih tuh, kasih biar dia berantem. Lu mesen busway. enggak. Eh, lu pesen minuman. Lu pesen minuman nih. Kagak, tadi gue pesen galon air. Ya ampun, gue entuh pengen bikin kalian berantem ya. Tojos-tojosan. Emang zaman penjajahan, hah? Lo emang penjajah, Pan? Apa aja embat? Maksud lo? Iya, lo emang penjajah. Apa aja embat. Lo kagak ngerti omongan gua. Kagak bisa bahasa Indonesia dia. Bisanya bahasa monyet. Gue ngejajah siapa yang ngejajah laki lo? Hah? Eh, elah lu, ratu buaya. Apa aja lu makan? Eh, telurnya buaya. Ya ampun, congornya buaya. Ya udah, ya udah. Sesama buaya jangan saling mendahului. Lihat dong nih ya, buaya, buaya. Eh, ini apa ya? Kagak jelas mukanya. Ini calon bini gue. Kayak ondel-ondel tapi bukannya. Ya udah deh. Ondel-ondel ala Ya Jepang udah. nih. Eh, diam kau, diam, diam. Lebih baik kita pergi. Pun, lo siapin bambu runcingnya biar dia berantem ya. Oke. Pada saudara pan semua? Iya, Saudara saudara, bukan? iya saudara. Iya. Ini aneh apa sama kita? Makanya kalau saudara jangan berantem. Mendingan kita saling menyayangi. Sakit tuh, Un. Kagak mau gua nyayang-nyayang sama dia. Kagak mau gua empet gua ngeliat mukanya. Lah gue juga kagak mau nyayangin Olga kayak lo. Hah? Udah deh, Bener-bener. udah deh. Lebih baik, abang, kita pergi. Ayah nggak mau lama-lama nih kebun binatang. Iya, memang gue dari tadinya mau kayak gitu yuk. Ya, Ah, gua juga mau, Bye-bye. gua juga mau pergi. Gua bosen ngeliat muka lo kayak leak. Gue juga bete sama lo, gue juga mau pergi. Lo pergi nggak? Iya, ayo. Un. Un. Waduh, di kan julung-julung datang. Hei, Un. sini sini. Pada kemana? Kok rumah sepi begini? Rumah apa kuburan? Katanya pada mau ke Komdak. Komdak. Siapa yang ditilang? Bukannya begitu tuan, mereka pada berantem tadi. Tadi aja ayah dimintain tombak kami bambu runcing. Buset. Hah? Waduh, Berantem? Kan udah 5 tahun dia berpisah. Kok jadi begitu sih? Ayah juga tadi bilang begitu. Ayah bilang lo sesama saudara biarpun saudara lo hewan, lo tetap akur, kudu saling menyayangi. Ini malah berantem. Anak-anak gua dikata hewan. Kita berdua apaan anak-anak hewan? Aduh, bagaimana dong nih?